мен күшті бір бағдарламадан звондап жатқан едім, қызықтаймыз деген. Сол Марат Оралғазин, Ереке Болан, иә. Сол олар мен жанымда. Олар да саған much love деп айтып жатыр. Ой, рахмет, мен де сені өте жақсы көремін. Айналайын сенен, Алатайлы осындай балан бере салған. Рахмет, ага, ой, жаным мені балам. Все, мам, все, все, этого достаточно. Не переигрывай. Рахмет. Ну, а как? Бәрін жақсы көремін, Марат, тұрды жақсы көремін, өзім Алатайлы бере салған өзім. Менің атым Ерке Болан. Жанында Ерке Болан тағы да. Ерке Болан. Енді Марат жақсы көремін, шын айтайын.